Bonsoir et bienvenue à toutes et à tous sur Médien, minuit passé de quelques minutes. C'est l'heure de retrouver Gilles Médien, l'émission qui vous accompagne du lundi au jeudi, de minuit à 1h du matin avec le professeur Mamoun Moubarak Dribi. Professeur, bonsoir. Bonsoir Ella. Vous allez bien? Alhamdoulilah, barakallahu fik. Bien installé? Très bien Ella. Ce lendemain de Eid, ça s'est bien passé? Oui, parfaitement. Alors, mon enfant manque de concentration, un constat récurrent dans vos mails. Gilles Médien vous propose une émission autour de cette problématique. Pourquoi certains enfants manquent-ils de concentration? Comment les amener à plus de stabilité intellectuelle? Y a-t-il des causes structurelles à ce phénomène quasi de société? On en discute donc ce soir avec vous, professeur. Professeur Mamoun Moubarak Dribi, on a reçu plusieurs mails au fur et à mesure de Gilles Médien, de parents qui nous disent, les instituteurs, où nous avons remarqué que nos enfants ou notre enfant manque de concentration. D'abord, pour qu'on puisse mettre un baromètre de ce fameux manque de concentration, à quel moment peut-on parler de manque de concentration? Quels sont les principaux signes qui ne doivent pas tromper? Le fait de pouvoir s'asseoir sur une chaise et faire un petit travail intellectuel et tenir le rendement pendant le temps fixé par la tâche, c'est l'opération qui fixe la durée. Ce n'est pas l'enfant ou l'instituteur qui décide de la durée. C'est par exemple un exercice de calcul où il y a 10 opérations à faire. Le manuel, l'équipe d'écrivains ont planifié un temps qui est généralement énoncé, clairement écrit, durée moyenne pour faire l'exercice et ils définissent le temps. L'instituteur ou l'enseignant ou l'enseignante peut faire varier ce temps plus ou moins selon la leçon qu'il a faite ou les exemples qu'il a variés. Dès le CP, l'enfant va être confronté à cette variation d'exercices et de matière. Avant le CP, il n'y avait pas beaucoup de matière, il n'y avait pas cette fixation dans la durée. Mais aujourd'hui, professeur, en grande maternelle déjà, on demande aux enfants de pouvoir s'asseoir pendant une durée pour réaliser un exercice. Est-ce que selon vous, à 5 ans, un enfant peut respecter des temps, un délai, rester assis et est-ce qu'on peut déjà à ce moment-là parler ou non de manque de concentration? Non. C'est trop tôt? Non, c'est trop tôt. Il faut rester dans la nuance. C'est-à-dire? Le fait de demander à un enfant de 4 ans, 4 ans et demi, de 5 ans, de s'asseoir et de faire une tâche, c'est bien, mais on doit se dire, en tant qu'enseignant, en tant que responsable d'une structure, une école ou autre, ça doit venir, c'est à réaliser. Si l'enfant ne le fait pas, s'il tarde à s'installer, s'il bouge, s'il a du mal, il faut considérer cela naturel. Chacun prend son rythme. Chacun cherche ses repères. Si vous permettez, nous allons faire un petit voyage dans l'esprit humain. Qu'est-ce qui se passe à l'intérieur? Pour comprendre ce que c'est que la concentration intellectuelle, il faut qu'on sache ce qui se passe. D'accord. Voyageons alors. Voilà. Si on ne fait pas ce voyage, vous savez, les Américains et les Japonais, récemment, ça fait quand même un certain nombre d'années, mais c'est que récemment que c'est divulgué à la médecine générale, un scanner explorateur. Il n'y a plus moyen, ça ne sert plus à rien d'injecter ou de faire des injections pour voyager dans le corps. Ce scanner permet, à partir d'une entrée, par exemple de l'œil, d'aller faire des coupes en images de l'ensemble du corps. Ensuite, par des serveurs hautement puissants et des logiciels d'une très haute technologie, le scanner peut assembler ces coupes et faire un voyage à l'intérieur du corps. Ce qui permet à l'équipe de chirurgiens et médecins de diagnostiquer l'intérieur du corps, de voyager à l'intérieur du corps et de visualiser les organes comme si on l'avait ouvert. Ça a été initié
au niveau des études de zoologie, lorsqu'ils ont découvert un petit mammouth pratiquement conservé au niveau de la Sibérie, et la Russie a demandé à ce qu'il ne soit pas découpé. Et ce scanner a fait un excellent travail en visualisant l'intérieur du petit mammouth sans le découper et en pouvant comprendre ce qui s'est passé, ce qui a engendré sa mort, de quoi il se nourrissait, etc. Donc nous, on va faire un peu le même travail, mais avec nos esprits. On n'a pas encore les moyens, nous, je dis bien nous les Arabes, et on n'en aura jamais. Je suis catégorique, on n'en aura jamais. Pourquoi, professeur? Une petite parenthèse, Oui, allez. parce que les Arabes, ils ont ce site particulier, c'est qu'ils sont atteints de paranoïa. Professeur, vous avez dit les Arabes sont paranoïaques Oui. et ne pourront jamais arriver à ce niveau-là. Oui. De quoi parlez-vous exactement? Je parle de cette capacité à s'auto-tourner en dérision soi-même et accepter que d'autres nous fassent tourner en dérision. Nous, les Arabes, on a cette fierté de soi, on a cet amour-propre un peu exagéré, et l'esprit ne marche pas dans ces structures-là. L'esprit de création, l'esprit d'intelligence vraie, il ne marche pas. L'esprit a besoin de relativité, il a besoin d'humour, il a besoin d'espace. Ici, il n'y a pas ça. On a beaucoup d'humour. D'humour, où est-ce qu'il en est, l'humour, madame? On en a beaucoup. C'est l'humour pour rire des autres, oui. Mais quand quelqu'un touche, ou vous touche, ou me touche directement par une critique, et me fait tourner une dérision, c'est soit l'attaque, soit le mépris, madame. Bon, on revient à la concentration des voilà. enfants. Très voilà. bien. Donc c'est un héritage culturel. Qu'est-ce qui, si on rentre dans l'esprit de l'enfant, depuis son petit âge, 1 an, 2 ans, l'enfant... C'était ce voyage-là qu'on devait entreprendre. Oui, c'était ce scanner. Allez, on y va. L'enfant, quand il a 1 an, 2 ans, il cherche à vérifier l'amour des parents. Pour se rassurer, il a besoin de posséder l'amour des parents et de sentir que les parents seront toujours ensemble pour lui. Ensemble. Lorsque les parents ont des malentendus, des problèmes, l'enfant perd cette assurance. Même quand ça ne se produit pas devant lui? Même si ça ne se produit pas. Il sent. Okay. Il sent, il a la capacité de voir les traits du visage de la maman, les traits du visage du papa, et les attitudes. Quand on est détendu, quand on est heureux dans le couple, nous avons des attitudes, des réflexes, des gestes de cordialité. Et quand il y a de la froideur ou un malaise, on a des attitudes froides et l'enfant observe. Donc, si vous voulez, on va noter ce point de côté. D'accord. C'est l'assurance ou la non-assurance du lien affectif entre les parents comme une garantie de pérennité de la famille. Si c'est touché ce point-là, c'est une instabilité. On va commencer, vous voyez, à énumérer les instabilités les unes après les autres. Donc ce premier point. Le second point, c'est la notion de plaisir. L'enfant grandit et vit par la notion de plaisir. C'est pour cela, vous les voyez toujours demander هزني في يدك بوسني عنقني لعب معايا. Toujours il cherche cet environnement, cette ambiance. Il veut d'abord la prendre en premier. Ça aussi c'est vers 1 an, 2 ans. Oui. Et ça va en s'amplifiant. D'accord. À partir d'1 an, ça va aller en s'amplifiant. Si vous jouez avec lui, il ne voudra même pas s'arrêter. Si vous l'amusez, si vous mettez des dessins animés, si vous mettez des jeux en ordinateur, il ne voudra pas s'arrêter. C'est la notion de plaisir enivrante, passionnante, c'est le beau de sa vie, c'est l'étape, c'est le printemps, c'est la partie verte de sa vie, c'est quelque chose de magnifique. Là encore, si cette notion de plaisir n'est pas respectée, c'est déstabilisant. Voilà, s'il y a une carence dans cette notion de plaisir, par exemple, les parents ne sont pas là pour donner de leur temps, pour donner de leur corps, parce que c'est du corps à corps dans le jeu avec l'enfant, pour donner de ce moment et le vivre avec lui, de son rythme. C'est lui qui crée le jeu, c'est lui qui crée l'espace. Alors professeur, juste une nuance. Quand vous dites que les parents ne sont pas là pour cette notion de plaisir avec l'enfant, les parents ne sont pas là toute la journée. La plupart des parents ne sont pas à la maison toute la journée. Et même quand ils sont là, madame, ils ne le font pas. D'accord. Donc voilà, c'est pas en quantité mais c'est en qualité. Voilà, c'est quand ils sont le soir chez eux, le week-end, vous avez des parents, un père par exemple,
une fois qu'il a du temps libre, il sort prendre un café. D'accord. Donc en fait, c'est pas une fois par jour, 7 jours sur 7. Non, non, C'est pas comme ça qu'il faut le prendre. Non, c'est il faut si l'enfant راه كيصبر هو الطفل راه كيتعلم يصبر. إلا تحرم من والديه من الأم ومن الأب 8 سوايع في النهار وعلى الأقل نعوضوه في العشية. أما ما كانش التعويض شكون اللي غادي يعوض الخصاص؟ هذا هو لا كارونس. لا كارونس سي عندي خصاص خاصني محتاج. الوقيته اللي كيخرج هو من الدار عنده خصاص كيمشي للمدرسه وكيشوف الطريق وليدات غاديين بحال الطويرات فرحانين مع والديهم تينشطوا تيجريو تينقزوا وهو كتحس به طافي. جتي لها البوان نيميرو 2. البوان نيميرو 3 هو لو رودوتابل سي لا بور. Un enfant a peur. Les enfants ne naissent pas courageux, ils naissent craintifs. Ils ont peur. Ils ont peur de manger. Même le geste, madame, d'ingurgiter quelque chose de solide. علاش هما مساكن ما كيطلقوش من الرضاعه دغيا وكيبقاو يحماقوا يشربوا ديما الحليب ويشربوا المسائل ديالهم. راه لو فيت ميم هذه العمليه انه يمضغ ويسرط في الحلق ديالو ماده صلبه كيخاف منها. فهمتي خصم شويه بشويه. وكاين خوف اكبر من هذا. هو راه خايف من لافي ملي كيخرج مع الام ديالو باه للزنقه راك كتشوفو كيشد لباه في رجلو ولا كيشد لمو في رجلها ويبغي يتشعبط فيها ويقول لها هزيني. علاش؟ لان الناس الكبار السيارات الضجيج كيخلعهم بشوي غيتعودوا. ولكن كاين واحد الخوف اكبر واخطر هو ملي تيكون واحد في الوالدين كيخاف. وخوف بنيوي une angoisse et une peur structurelle ماشي خوف عرضي une peur passagère. La peur passagère هو شي واحد طالب من المقاولة ديالو من الشركة اللي خدم فيها طالب واحد لابريم العيد فما حدهم ما ردوش عليه. هو il a peur de ne pas pouvoir acheter الكبش ديال العيد. دونك في هذاك الأسبوع ديال الانتظار لاتونت ما عندوش مازال لا ريبونس il a peur. كتقول ليه مرتو امضرا تيقول لها ودي غا خليها راني سير على الله راني مخلوع. فسا سي با غراف هذا لو تيب دو بور. Quelqu'un qui a déposé son CV et qui attend la réponse d'être employé ou pas, il va angoisser, il va avoir de la peur. C'est une angoisse occasionnelle. Occasionnelle. اللي كنسميوه الخوف العرضي. C'est pas méchant. اللي خطير اللي كي déstabiliser la structure psychique et émotionnelle de l'enfant هو quand un père et surtout le père. Parce que la peur de la maman ne déstabilise pas. Elle occasionne de la gêne, mais ne déstabilise pas la structure interne. La peur du papa, elle fout tout en l'air. كاينين واحد العديد من الآباء اللي فقدوا الحنان ديال الأم ديالهم في الصغر. توفات ليه الأم ديالو ولا باه تزوج عليها أو لا طلبات الطلاق وعاشوا مع مرت باهم اللي ما تهلاش فيهم. المهم كاين ظروف اللي جعلات هذاك الأب يكون مضروب في الرصيد العاطفي. لقيته اللي كبر هذا السيد وتزوج وولد بدا كيتصرف في الموديل دو كوبل بيبي مامان. بدا كيتصرف هو هذاك الأب مع زوجته بحال ولدها رغم انه ما يرضاش تقولها ليه. الا مشينا حتى قلنا لهذاك السيد شوف اسيدي راه التصرف ديالك انت راه ماشي هو هذا راه ماشي تصرف الرجال راك تتصرف بحال شي واحد اللي خصها تحميه وراها مرتك هذه ماشي امك راه ما يتقبلهاش. الوغ فاش كتبان بروفيسور اين تعامل كيكون ما بيناتهم بجوج؟ هاد الاب اللي خايف كتلقاه ما عندوش واحد القريحه ديال النجاح والفوز. كتلقاه كيكتفي غير بالحاجه صافي دار شي حويجه بسيطه يشد فيها. مثلا تيقري في واحد المؤسسه وغيثالي السويعات ديالو غيجي يتخزن في الدار ماشي غيقلب يدير سوايع اضافيه يجيبوا ليه يقريهم في الدار يهز ولده يديه معاه ولا بنته لواحد المؤسسه ولا شي دار تيقري فيها ولاد الناس ويدمج ولده وبنته يدير انشطه شتي لا. كتلقاه كيكتفي بهذاك الشيء القليل ورغم ان الماديات والمتطلبات المعيشيه ديال العائله كتقول راه خاصنا شي واحد يزيد. فكتلقى هذا العبء هذا
طايح على كتف المرأة. كتلقاها مسكينة هي اللي ربما كتزيد سوايع، هي اللي تتجاهد، وهو كيمشي للدار ويدير لا ليست ديال لي كورس ويمشي يتقدى وشاد لا ليست، وكتلقى واحد الراجل منظم شغله وتيبين على اساس إلي بارفي، راه يفي سي شوز. باغ كونطخ ملي كنجيو نقلبوا كنلقاو شكون هذاك لو كانار اللي خاشي رجلو في الماء وتيفركل، كنلقاو سي لا ماما، وهو كيعطي لابارونس بانه il fait tout bien. كنخدم وكنجي للدار ونرجع مع ولدي ونرجع مع بنتي ونخرج ندير لي كورس وندير برنامج ثقافي الويكاند. واحد الخمول، une pseudo organisation في الفساد، mais derrière une terrible peur. Une peur de quoi? De la vie. Mais c'est pas légitime pour ce monsieur. Supposons, comme vous avez dit, s'il a perdu sa mère très petit, qu'il a cette carence affective, qu'il a vécu dans un environnement qui ne pouvait pas lui-même gérer en tant qu'enfant, parce qu'avant d'être mari ou père ou homme, il a été enfant aussi. Est-ce que c'est pas légitime? Ou là, vous allez me dire, il aurait dû se prendre en charge? لا. Non. شنو هو الشجاع؟ شكون هو الشجاع؟ الشجاع على الله، والشجاعة راه ماشي هما ناس ما كيخافوش، راهم ناس هازين الخلعة في قلبهم وخدامين بها. تيقول لنا النبي صلى الله عليه وسلم في حديث قدسي: إن الله يحب العبد الشجاع ولو في أفعاه. هاد الصيغة ديال الشجاعة ياك هي اللي كتجعل الواحد نقولوا هذا راجل، هذه امرأة، راه على الشجاعة، راه ماشي في حاجة أخرى. ناس اللي ما يخافوش من التحديات والو، ما كيخافوش منهم. تيقول لك انا ولادي وعائلتي باش تعيش بخير، الله واخا نعرف نمشي نخدم في الليل ندير جارديناج. شتي لا شتي هاد لا نوسيون، هاد النقطه هذه الشجاعه، علاش انا حطيتها في هاد لا ليست ديال لي ديستابيليزاتور، وهي الاخرى وهي المهمه، وقلت لك لا سي ان بوين تري امبورطون. وي حيت الام كتحمل المسؤوليه كلها حتى كيجي الوليد والبنيه للدنيا، هذيك مسؤوليتها هي مسكينه، مسؤوليه الحمل الرضاعه وتفيق في الليل. واش مالها هي كانت تمشي مدرسه ديال الامومه؟ واش كانت تمشي معهد يعلموها كيفاش تكون ام؟ كيفاش كتعلم مسكينه؟ كتعلم بالمعاناه، وهذيك المعاناه كتهزها بشجاعتها. شحال من ام كتلقى حمله وكتقري وكتهلك بالوحم والمشاكل ديال الاضطراب اللي في الجسد، وكتلقاها تمشي تأدي واجبها وتخدم. شتي لا كتبرهن هي وكتعطي الشهاده ديال الشجاعه ديالها ملي تتجيب الوليد بخير وعلى خير، وتبقى ساهره معه. فين هي المسؤوليه ديال الاب؟ كيفاش كيحمل؟ كتقول واحد الاغنيه: الواد حامل ما غطاش ربيعه. واحد الاغنيه راه كيغنيوها في التراث الشعبي المغربي. هو تيحمل الاب بالماء ديالو، الماء معنوي بطبيعه الحال، ماشي الماء ديال الذات ديالو. فملي كنبغيو في واحد البلدان، ربما في كندا ولا في دول اخرى، كيقطعوا الخشب ما كينقلوش لا بالباخره ولا بالكاميونات، تيقطعوا في هذوك البلدان في كندا وفي امريكا، تيقطعوا جذوع الشجر اللي غادي يستعملوهم في الصناعه ديالهم وكيرميوهم في الواد، وتيخليو تيار هو يجر هذاك الجذوع، هذاك لي ترون دارب كوبي، هما كيبقاو غير حاضينهم بواحد اون تيت واحد ان شالوب سامبل، و سي لو كورون كي انترين حتى كيوصلهم الموضع اللي غادي يهزوهم ويوضعوهم من بعد في الوزين او شي موضع. هاد لو كورون سي سالوم، c'est la capacité à drainer par l'effet d'attraction à distance. اشتراك الأب خواف وليداته ils vont manquer de concentration. Donc, c'est automatique, professeur? C'est automatique. Ça va déstabiliser les auditeurs. Hein. Les mamans vont se retourner vers le mari et lui dire qu'est-ce qui se passe, pourquoi tu ne m'as jamais dit que tu étais au fond peureux. Ben oui. Parce que le professeur Deribi l'a dit. Bien sûr.
انا هذا الشيء اللي كندير في عائلات مع الناس. Oui, mais professeur, vous êtes professionnel. Oui, Si vous le faites, si je peux juste المقصود. finir. الله يخليك. Si vous le faites vous, ça sera accepté. Maintenant, si la femme dit à son mari, j'ai entendu, et ensuite, qu'est-ce qui doit se passer? Vous, quand vous êtes dans une famille, vous posez le constat, parce que vous avez les outils pour le poser, et ensuite vous passez à la solution. Une femme, elle va poser le constat suite à ce qu'elle a entendu dans cette émission, et ensuite, qu'est-ce qui va se passer? Est-ce que le mari va accepter ce constat? D'abord. Alors, دابا كاين جوج حوايج. يا اما نخلي هذيك الصخره فوق كتاف هذاك الطفل اللي في عمره 6 سنين و7 سنين وما عندوش الجهد باش يهزها، ومن بعد نبداو نقتلوا فيه ونحمقوا فيه. سي با لو بوت. يا اما نهز الصخره اللي ماشي مسؤوليته ونحطها فوق كتاف المسؤول، شفتي ولا؟ ونقول له اخويا هذه راه مسؤوليتك انت. شنو الفرق؟ علاش كيتسموا هما ذوي الضعف الاطفال؟ وتوصينا الدين ديالنا الحنيف نرحموا ذوي الضعف. شنو هي نرحموا؟ هي الا كانت شي عافيه جايه نلقاها بداتي على ولدي وعلى بنتي. دابا ولاو الاباء يحط الحجره فوق كتف ولده ويديه لعند لبسي. ولكن هو واش واعي بنفسه حتى هذه الحجره فوق كتف ولده بروفيسور؟ Oui madame. D'accord. Alors on va revenir à la question. Une fois que cette femme qui n'est pas psychanalyste va غتقول لراجلها سمعت البروفيسور دريبي كيقول انت خواف على داكشي ولدنا ولا بنتنا ما عندهاش لا كونسونطراسيون. ما غتقولهاش هي بهذه الصيغه اللي قلت انا عطيتها غير المعلومه. داكوغ. حيت باسكو vous savez parce que des fois allez-y pardon allez-y je vous laisse finir. جبران خليل جبران في رباعيات الخيام كيقول واحد المثال: الا بغيتي تقذف برمح الحقيقه دير السهم بعدا في واحد القدح بالعسل ورمي بالحقيقه. يعني si tu veux lancer un propos qui va affecter quelqu'un mais il est forme. انا عطيت l'information brute de forme باش نقول للناس بركه ما تخباو ورا تأويلات ما هياش. شوفوا شويه منين جاي الاداء. الاداء راه جاي من الكبار. ماشي لا هذا هو علاش انا كنطلق المعلومه بهذا الجهد. اما بيناتكم اللي الزوجات تبغي تدوي مع راجلها ولا راجل يدوي مع مرته راه كنتأناو. حنا في حياتنا ملي كنبغيو الحبابنا شي ملاحظه راه النوبات راه كناخذوا اسبوع كل نهار شويه باش المعلومه في نهار الاسبوع كيقول لك الشخص من حبابك وراه شتك انت هاد السيمانه كلها وانت كتحوم عليا ياك ما باغي تقول لي هادي اياها سيدي اياها لالا. اما تجي بحال شي كاميو هاز الحجر وتهز هذيك لابين وتلوحها فوق لا بيرسون ما جاتش. داكور. المقصود عندي هو ملي غيسمعوا الاباء هذا الكلام اللي قلت انا هذا هو اللي عندي بالغرض. الاب كيخاف على ولده. عندي واحد العائله كان فيها واحد الوليد باقي فيها الحمد لله، ولكن ما بقاش في الحاله اللي كان فيها الشيء قلت كان فيها في الماضي. كان فيها كيموت بالخلع. شتي دوز نمله حداه ياك يسخف ونمله. شتي الا شاف شي فراشه تيحماق كيحشاك تيدير في حوايجو. ف tout le monde a bien sûr pensé une phobie ديال les insectes وبقينا مشينا في هذا الطرح هذا وهذا وهذا. ملي ما عطاش هذا الباب هذا في هذا الوليد عائلته بدات اتصال معايا. فاول ما جلست مع الوالدين قلت لهم ما بغيتش الولد ديالكم يجلس معنا في هذه الجلسه هذه بغيتكم نتوما. قلت لها يا سيدي مناش كتخاف؟ مباشره شفت في الراجل قلت لها يا سيدي مناش كتخاف؟ شاف فيا قال لي على هاد الجلسه كتعنيني انا راه زعما بغينا ندوي عليه هو. قلت له يا سيدي الله يخليك انا باغي ندوي عليك انت مناش كتخاف. لقيت راجل كيخاف من طياره، لقيت راجل كيخاف من الظلام، سورتو لقيتو كيخاف دو مونكي دارجون. فتيخدم الليل مع النهار والمال اللي عنده يقدر يكفيه 50 عام بلا ما يخدم. هو وعائلته 50 عام يمشيو غير يجلسوا ينعسوا وبقى ياكلوا في هذاك الرزق اللي عندهم 50 عام ولا ربما اكثر. وهو في واحد لا فرينيزي وتياخذ تونيفو بيان اون اوتو ميديكاسيون كيستعمل الدواء بوحدو
باش يحيد لونغواس، باش يحيد لابور. وهذوك لي ميديكامون خطر. هذا بغيت نفتح واحد القوس هلا. كاين بزاف الناس كيشوفوا شي واحد من حبابهم خرج ليه ام بسيكياتر ولا ام سي، خرج ليه واحد تريتمون بور جيري لونغواس. كينوضوا كياخذوا السميه ديالو وكيمشيو طرق وتيشريو هذاك الدواء. الله يخليكم ما ديروش هادشي، حيت راه لا دوز اللي عاطي هذاك الطبيب لهذاك الشخص راه ما هياش بالضروريه لا دوز اللي غتنفعك. وهاد لي تريتمون انكسيوليتيك عندهم واحد لي في داديكسيون اي دو سوفراج. لي سيمبتوم كاين اللي خصو ياخذ واحد لا دوز وغدا يزيد واحد لا دوز في النهار، وفي العشيه ياخذ واحد الدواء واحد اخر باش يكونترولي لي في ديال الدواء الاول، وفي الليل يرجع لا دوز اللي عطاه الميدسان. وملي غادي يبغي يخرجوا من لا زون الصعيبه كيبداو التيرنيو وكيبداو ينقصوا لي دوز ان جور وي ان جور نو بواحد. المهم خدمتهم كيعرفوا ليها مزيان. فملي كينوض واحد الشخص ويحس عنده اضطراب، عنده خوف وعنده هادي، ويمشي ويشري، راه غادي يخربق اكثر ما غيصلح، ويقدر يأذي نفسه ويولي العكس. ماشي النتيجه انه غادي يرتاح ولا غيولي مطمئن، عام غيزيد يولي يخاف، وعام غيزيد غيولي معصب. فلهذا الله يخليكم استشروا مع الاطباء قبل ما تعاملوا مع الادويه بهذا الشكل هذا. فهاد الاب لا لقيت عنده اون هيستوار دونغواس افيك مونكي دارجون ستركتوريل، باسكو راه كاين الليجيتيم وكاين ستركتوريل. الليجيتيم كنا عندنا اللي كنشوفوا لو سولد في لا بنك بدا كينقص وعندنا لي شارج كندخلوه، كنبداو نزيدوا في ليزاكسيون ولا نقولوا هو خصنا نحبسوا لي شارج نقصوا لي شارج. Et quand elle est structurelle, elle émane d'où, professeur? Structurelle, elle émane de son histoire De son familiale. vécu à lui. Oui. Et il l'a ramené avec lui. فيما تسمعنا حنا لي بسيكايس نقولوا كيك شوز دو ستركتوريل كنرجعوه لاغاسين كاغي ديال هذاك لو بابا ولا ماما اللي هو لوريجين. فملي مشيت قلبت في لوريجين ديال هاد العائله كنلقى هذاك السيد اصله من واحد القبيله من القبائل المغربيه، ولكن دار له ديني ما بقاش قابل يتسمى ولا شي واحد ينعتو اصله من هذيك القبيله، ولا مقتبس واحد الشخصيه واحده اخرى، وبراتيكمون مكني نفسه وناس بنفسه القبيله واحده اخرى وجهه واحده اخرى. فملي سولته قلت لي علاش رافض؟ لا استاذ ما تقولش لي انا رافض، انا ماشي هكاك، انا ماشي من هذوك الناس. يا سيدي الله يهديك، واش هاد الشجره اصلها من هاد الغابه وباينه، لان كنشوفوا لي في بحال وكنشوفوا الطول بحال تقول لنا ما حدي لقيت عنده صعوبه انفيرماتور. انا كنحل فيها وكنحرك فيها في لو سويفي مع هاد لا فامي، وكم par hasard l'enfant commence à jouer avec les fourmis, il commence à voir les papillons. كان كيخاف مسكين يمشي حتى العربيه، كان كيخاف هذاك الوليد يخاف يمشي حتى للطبيعه. لاحظتي لا؟ Et bien sûr, comment ça a démarré عند هاد الوليد؟ L'école a signalé un manque de concentration parce que dès que l'enfant se mettait devant son cahier, il ne pouvait pas s'asseoir. Alors, soit il mangeait les ongles, soit il commençait à taper des stylos sur la table, soit il faisait il découpait les feuilles, les ciseaux, ou là il s'affaissait بحال sur le point de s'endormir. كل مرة مسكين فين كتخرج عنده. Donc, le fait de qualifier un état d'instabilité émotionnelle, de manque de concentration, c'est une facilité. C'est un raccourci. Alors, professeur, on va voir le mail d'une maman et on continue donc à partir de là la discussion, mais on va prendre un cas pratique tout de suite. C'est Mariam qui nous dit je voudrais avoir des conseils à propos de mon fils qui a 7 ans. Il est au CP, un peu timide, jaloux de son petit frère qui a 20 mois, un peu mou, ne veut pas faire d'efforts. Les maîtresses me disent qu'il est du genre à ne pas les lâcher. Il faut toujours le suivre et rester derrière lui. Il ne s'intéresse pas à l'école et en plus, il oublie trop vite. Il lui faut des heures pour apprendre. Il a un manque de concentration et d'attention. Bien qu'il ne soit pas idiot, j'ai consulté une psychologue et m'a conseillé de voir un psychomotricien. Effectivement, on a commencé à lui faire des séances de psychomotricité. Mais aidez-moi, docteur, aidez-moi, professeur, pardon, si vous avez des conseils à me proposer. Alors, هذا واحد الخطأ كيطيحوا فيه الأمهات. والله يحسن عوانهم ما باغيش نلومهم، ولكن خطأ. شتو لالياتي ملي كيكون عندكم شي ولد ذكر والأم في الحب ديالها وفي التملك ديالها كتحجب هذيك القمرة
قليله الضوء اللي هي باه. واش عمرك شتي على شي واحد كيتبرونزا على لا لون؟ اون بخون با دو برونزاج بلا لون ياك با برونزي بلا لون. شي واحد طالع بلا لون مفرش فوطه في السطح وداير بخوي برونزاج باغي يتبرونزا ما يتبرونزا والو باسكو لا لون لا با دو رayonnement elle reflète c'est tout. اللي بغى يتبرونزا تبرونزا في الشمس. الشمس هي الام فهي مشعشعه في الحب ديالها ومشعشعه في الجهد ديال التملك ديالها وكتزيد تكمل ملي كتدرك هذيك الشويه ديال الضوء ديال لالون بحكم انها كتعرف ولدها. الاب راه ما كيعرفش ولده راه عاد غيتعرف عليه اما هي عارفه ولدها عارفه مناش كيخاف وشنو خصو وكيفاش. انما راه الذكر خصو لابد ما تخرج الام من العمليه يعني تحاز جانبا تصبر. وكيكون غالبا الاب شي واحد مسكين شويه مدندن شي واحد شويه ما باغيش وما عارفش وعاجبو الحال حيت مرتو كتقضي. راه في هاد البلايص فين خص المراه ترجع للدور. تخلي هذاك الاب اللي كيبان ليها شبه مدندن وتيبان ليها ما عارفش ولا ما باغيش ولا هادي وتخليه هو كيكون بصح هكاك ولا غير كيتلاعب بروفيسور؟ الله شتي راه واحد العادات الرجال كسالى. واحد العادات ماشي كلهم الحمد لله واحد العادات كسالى والله القول على من يركبوا حتى كيركبوا وهذا الشيء ما خصوش يبقى حشومه. كاين اللي كيجي عند مرته في الحياه الزوجيه شي حبيبه وهذا هي مسكينه بالحب كتهز بيديها ورجليها وشويه كيقول لها ركبيني. اش معنى ركبيني؟ بيان سور مجازي هادشي كنقول. وي بيان سور. فهنا كاينين بزاف ديال الرجال صبحوا فيهم هذا الشيء هذا ديال الى لقى على مني ترخى كيترخى. Alors professeur, je voudrais vous poser une question, peut-être que ce que je vais énoncer est complètement faux, mais je vais l'énoncer quand même. Est-ce qu'on peut dire qu'aujourd'hui, il y a plus de garçons, de petits garçons qui souffrent de manque de concentration que les filles? Pourquoi? Parce que si on doit suivre un peu le raisonnement de la psychanalyse qui dit que, ça vous nous le dites très souvent, les بنيات كيسقيوهم ماماواتهم والوليدات كيسقيوهم باباهم. واذا كانت البنيته غتسقيها الام ديالها واخا الام ديالها تكون فيها لونغواس ما كتدرش بزاف الوغ كو الوليد كيسقيه باه والا كانت فيه داك الخوف داك لونغواس غادي يتاثر بزاف بها. اذا واش نقدروا نعموا نقولوا الوليدات يقدروا يتقاسوا اكثر من البنيتات؟ لا ما غنعموش حيت حتى بعض النساء صبحوا ما قادراتش يلقحوا ويسقيو بنيتهم. البنت في طبيعتها هي قويه من الولد الانثى قويه من الذكر وهذا الشيء الرجال للاسف مازال ما قدروش يتقبلوا هذه الحقيقه. Donc cette angoisse structurelle de l'homme du papa elle peut toucher et les filles et les garçons. Pas uniquement le garçon. Pas uniquement le garçon. Elle va doubler la tâche عنده. Le garçon va être doublement affecté. D'accord. Je m'explique. L'enfant garçon est élevé de 0 jusqu'à 1 an et demi, 2 ans, comme étant une fille. Actuellement, j'ai une famille avec qui je travaille avec leur fils de 4 ans et demi. Tenez-vous bien, le garçon de 4 ans et demi, il dit à son père, « Papa, tu sais, je suis une fille. » Je sais pas, نراني بنت. وتخيل دابا ولد كيقول لباه الاب راه كيستشرب بعيط يقول لي استاذ راني غنحماق راه غنموت بالخلعه راه ولدي تيقول لي انا بنت. الوليد شحال عنده من عام؟ 4 سنين ونص. داكور. زيماجيني وعارف راسو هو راه ماشي بنت وتيقول ليه بابا انا راني عارف راسي ماشي بنت ولكن انا راني باغي نكون بنت وانا راه غنولي بنت. ما كاينش هاد كذا. يتفزع سي نورمال. راه ماشي تفزع راه حماق الاب. اما الام مسكينه ما نقولكش شحال كي دايره. الحصه الاولى فاميليا الاولى مدام الاولى درت عند الاب قلت له يا سيدي انت كتخاف انت يا سيدي مخبي ورا مرتك. تخيل الوليد لا كان في واحد ليطا ديال الشطون يعني ما كانش كيبغي يجلس وتيقول لي باه ما تيجلسش جاب الكرسي وجلس معنا مدام. انا كما دابا مع الدريه ما بغاش يسلم عليا بعدا. السيرس الاولى ما كيسلموش عليه كيعرفوا شي واحد غريب كيبعدوا منه
وكنقول لوالدين انا بلا ما تحرجهم تقول لهم جوج سلموا خليهم غير يسلموا عليه. في لا فان سيونس باسني سور لا بوش وعنقني. شي كيطلع لا ستركتور مدام. ملي درت عند الاب قلت له سيدي مناش كتخاف وعلاش مضرك ورا مرتك. Mais pourquoi pour vous c'était important également que ce soit un bisou sur la bouche? Je comprends pas. C'est un geste de reconnaissance. D'accord. Les enfants, les petits-enfants, ils font ça quand ils aiment quelqu'un profondément et surtout quand les parents sont là. Et nous on insiste, il faut le faire ce geste que si les parents sont là et qu'il y ait cette spontanéité. Il ne faut pas que ce soit un geste parce qu'il y a des gens pervers qui pourraient l'utiliser. D'accord. Mais la spontanéité, il s'élance ou baissni sur la bouche, c'est un geste, je t'aime. Il le fait avec son papa et sa maman. Mais vous imaginez, pendant une séance, je n'ai pas la caméra ديالي عند الدري. ما شفتش فيه ما دويتش عليه. Pourtant, l'objet ديال la visite, c'était lui. هما راه اتصلوا الله يخليكم استاذ راه ولدنا هاش واقع فيه راه اساتذه اش كيقولوا هاش واقع. Problème est ailleurs, comme dirait Fox Mulder. D'accord. La vérité est ailleurs. فالوقيته اللي جبت الاب وبدا يخرج لي الاسباب انا وقع لي قلت له شوف استاذ نعاود لك انا شو وقع لي ما غنسكتوش هاد الليله. انت اش وقع لك واش وقع لي ومن بعد واش عمرك شتي لا البالينو يلاه تزاد وتيهجموا عليه لي زورك باغي ياكلوه. هذاك البالينو مسكين ملي غادي يفلت مع امو باسكو سي سا مامون اللي غتعتقو. واش مالو كيقول لها امي صافي امي هنا هذا البحر ما حاملوش خرجيني نمشي على رجلي برا. واش كيهاجر للوسيون كيمشي للرمل كيبقى عايش في الوسيون افيك لو ريسك ديال لي بريداتور يعاودوا يجيو ومالهم يغرونديس يسو برودويز. وهذاك الولد الغزال القنو ياك اللي اسمي encore le gnou. Encore le gnou. Je vous laisse continuer et finir avec le gnou et on passe à d'autres mails, professeur. Allez-y avec le gnou. هذاك الولد الغزال القنو في السافان. واش مني كتولدوا ماما قنو ما واقفينش لهيه واحد التريبو ديال العيان ولا ليون ولا غيبار كلشي كيتسنى فوقاش داك القنو ينوض ويجيو يتغداو به. ومالو ملي كيتبعوه مسكين كيشدها واحد الجريه ما كيوقفش كيعتق راسو مالو ما كيقولش لمو ديني عند امسي راني مصدوم هادو هاد الحرام بريداتور بغاو يفرسوني. Ils prennent ça comme un fait. C'est pas la même chose, professeur. Mais si شتي حنا ملي كنكبروا ما كنبغيوش نتجاوزوا الماضي. شتي لالا عندنا حنا واحد لا دون في la psychanalyse. Là où le ça a été, là où je dois advenir, il y a de mon choix, madame. Il y a de mon propre choix, sauf les psychoses. Les psychoses, le sujet مسكين مضروب, c'est une victime. Mais في la névrose, il y a un choix, il y a un délectement? Non, ماشي un délectement. كيبقى الإنسان يغمي en cause ملي كيوصل لسا part personnelle كيجمع يدو. هو tu remets en cause ton père, مزيان. Tu remets en cause ta mère, مزيان. tes frères, l'environnement, la société. والطرف ديالك ولا part ديالك ما كيبغيوش. هذا هو la responsabilité ديال الشخص sur une part, pas toute la part, mais sur une part de la névrose. D'accord. On dit un délectement, une délectation, délectation. Délectation, la délectation, ça veut dire il est sadique. D'accord, ok. Alors professeur, on va passer à notre mail, celui de Madame Merim qui nous dit « J'ai une fille de 6 ans, c'est ma deuxième après une première fille qui a 8 ans et un garçon de 22 mois. Cette fille, la deuxième, me pose beaucoup de problèmes, inattention, hyperactivité, manque de concentration et par conséquent, à l'école, elle ne sait rien faire. Ses maîtresses se plaignent. Je sais à travers ce que j'ai appris avec vous qu'elle a une carence affective. J'aimerais la prendre en charge et je demande votre aide. Et c'est vraiment important, d'autant plus que sa sœur aînée est brillante à l'école et que je me sens brisée devant ses faiblesses. Voilà. Qu'est-ce que vous en pensez? Qu'est-ce que vous en pensez, professeur? Oui, d'abord, ce qui se passe, le premier enfant, la maman et le papa تيكونوا في البرانتون ديالهم لان هذاك البروميير فروي ديال الشجره كتسمى عند المغاربه الباكوره حيت الباكور هو هذاك الفروي هذاك الفاكهه الاولى في الموسم كتسمى الباكوره. فملي كيكون ملي كيبكر واحد العائله واحد الوليد واحد البنيه العين اللي غتسقيه بالمحبه وراه هو حاط فمو مباشره في فم العين وهما طالقين لو ديبي على حر جهدو. لو ديبي ديال ديك العين الصبيب ديال هذيك العين ما كيديروش ليه شويه ديال الفران كيكبوا كلشي
الاول كيستافد مزيان شويه كيقرروا Parce بعد qu'on a عامين tellement اثنين. peur de mal faire, peut-être, Voilà. c'est ça. وي كيستافد الاول راه عنده واحد الزهر اش كيقول المغاربه الاول عليه تعول. Ah. Oui, mais en même temps, très souvent, vous dites, professeur, c'est le brouillon. C'est le brouillon au niveau des procédures, au niveau du fonctionnement, ولكن au niveau affectif راه كيمص مزيان العفريت. D'accord. كيعيش مزيان داك الاول. ملي غيجي الثاني بعد عامين او 3 سنين من الولادة الاول راه كتكون لوزور كيكون عياهم هذاك الاول. تيكون حفاهم شويه. في الاول كانت الريشه لا بلوم باش غيكتبوا بقى جديده يلا خرجت من ليتوي دوغي كتلمع. ثاني كيجي كيلقى هذيك الريشه شويه عيات دبلات. هنا كنلوم الاباء والامهات ما كيعرفوش يجدوا الرصيد المحبه. راه خصك تعاود تجدد ليه باش ملي يجي الثاني حتى هو تعطيه حقه. فالثاني مسكين كيكون مخصوص واخا كتعطي الام كتعطي بالقدر اللي قدرات عليه ماشي بالقدر اللي باغيه. بانت لك النيونس؟ Non. الام كتحب الثاني ولا الثالث à hauteur de ce qu'elle peut donner en amour. Elle ne donne pas à hauteur de ce que l'autre nécessite, de ce que l'enfant nécessite, de ce que l'enfant exige. D'accord. Et contrairement au premier. Le premier كانت في الجهد ديالها. D'accord. حيت راه لوزور الخدمه الله يحسن العوان المشاكل ديال الدنيا الصراعات العائليه كتعيي. وتخيل عامين باش تربي الاول وتوصلو 3 سنين توصلو مدرسه و4 سنين وتقعدو تصيب شغلو شويه كتحمل ويجي الثاني. ملي كيجي الثاني كتكون تهدات هي في هذيك عامين او 3 سنين او 5 سنين مع الاول وعاد المشاكل العائليه والاجتماعيه. الثاني كتبغي تسربي مع الشغل صافي رضع نعس فيق كول بدل صافي لعب كدير معاه بروسيدور ماشي بحال الاول راه كانت ريلاسيون باسيونيل راه كانت الا ما شافتوش راه تحماق. الثاني واخا ما تشوفوش كتكون غلغلات بحال شي واحد اول مره غياكل الشوكولاط ماشي بحال المره الثانيه والثالثه. الطريقه باش كياكل النومه الاولى راه ما كرهش حتى لسانو يسرطوا مع الشوكولاط لان سي لا بروميير فوا تياكلو. اما في الثانيه والثالثه كيكون شويه اللي يدقهم كيكون صافي وصل il est rassasié il est à satiété résultat il est un petit peu retenu. D'accord. بغيت نشير هنا لواحد l'opération qui affecte la capacité de concentration mais qui est elle une technique intellectuelle. دابا راه حنا شفنا les structures psychiques et structures émotionnelles حطيناهم في la balance à gauche غنديروا بحال un T débit crédit solde. D'accord. D'abord à gauche حطينا les structures émotionnelles psychiques. D'abord c'est quoi se concentrer? C'est quoi la technique? Ça signifie quoi se concentrer? واش غادي نعصر كيلو ديال المطيشه ونخرج منها هذاك الحكي اكسترير حيت كنقولوا هذاك لو كونسونطري طوماط. C'est une opération intellectuelle et physique. باش داير لا les deux en même temps. Voilà, هذيك العمليه de concentration c'est que dans l'espace mémoire intellectuelle, Oui. l'enfant, on doit lui apprendre à tenir présent une idée et à accumuler une autre idée à la première idée tout en maintenant la tenue de la présence de la première idée et de la deuxième dans son esprit. Kedji, troisième opération, on demande à l'enfant de garder et de préserver présente dans son cerveau la première idée, à laquelle s'est ajoutée la seconde, et de faire la troisième. Et lorsque une opération, parce que les opérations intellectuelles sont de deux types, il y a une opération intellectuelle élémentaire, et il y a des opérations intellectuelles composées. Lorsque vous dites j'ai faim, c'est une information élémentaire. Elle ne nécessite pas l'apport d'autres informations pour la traiter, pour la comprendre. J'ai faim, fiège. Mais quand on dit j'ai envie de m'amuser, ici, elle n'est pas élémentaire. On doit dire t'amuser à faire quoi? On doit poser une question. T'amuser à faire quoi?
Jouer le football, sortir, faire la natation, jouer du vélo, faire la console de jeu, s'amuser à faire quoi? L'information, ici, nécessite un ajout d'une question, d'un complément, pour qu'on puisse extraire l'information élémentaire. Ce type de traitement, préserver, faire la tenue, notez bien s'il vous plaît, Madame Yasmine, cette phrase. Très bien. Avoir la tenue et faire la tenue. D'accord. D'accord? La nuance? La nuance, c'est que les parents sont vigilants à ce que leurs enfants aient une bonne tenue vestimentaire, une bonne tenue en société, au niveau comportement. C'est-à-dire quand tu manges عند خالتك ولا عند عمتك ما تبقاش تنقز فوق الطبلة ولا تمد يدك قول عافاك خالتي اعطيني هذه عافاك عمي اعطيني هذه. Les parents sont vigilants باش ولادهم يكون عندهم de la tenue. Donc ils sont vigilants sur la tenue vestimentaire. ما توسخش حوايجك ملي تكون كتاكل عند جداك ولا عند جدك. ما تزربش ملي تمضغ سد في يمك وبشويه وقول سيل تو بلي وقول شكرا وقول عافاك. شتي هاد لا توني هادي كتخدم او ديتريمون ديال هاد الاخرى او ديتريمون ديال ملي نكونوا مع ولادنا في الدار ويكون الاب كيتذكر مع زوجته كتدخل في المذاكره البنيه ولا الوليد وسورتو avec une remarque pertinente à partir de 6 ans تيبداو يحطوا des remarques pertinentes. كيكون اعطيك ان اكزامبل. داكور. كل اب داوي مع زوجته ايوا شنو بان لك هذيك الارض ديال جيراننا راه غتباع وبغيت نشريها وان شاء الله نزيدوا في الجرده ديال الفيلا وباش يصبح عندنا اون بيسين. لا مامون كتقول ليه والله الا بصح une bonne idée. Non بابا s'il te plaît كيدخل الدري. Non بابا s'il te plaît علاش غتشري هاد لو تيران راه جي في سور انترنيت كاين في تيل اندروا في طنجة ولا في كازا ولا في غابة دي سيت فيهم دي فيلا افيك بيستين موان شير. هنا لو بابا كيتلفت عنده ولدو وستوبيفي لا وشحال ولدي لا ديفيرونس. هنا بابا غنمشي نجيب لك لافورماسيون وتيجي الولد وكيدخل لو سيت تو سلا rapporter le temps dialogue, c'est comme nous, les années 70, lorsqu'on était capable d'ouvrir une bouteille de limonade. C'est-à-dire, j'ai du mal à vous suivre là. Un enfant de 6 ans qui ouvre une bouteille de limonade, c'est pas exceptionnel. Oui. Mais c'est pareil aujourd'hui, un enfant, rapporté le contexte socio-intellectuel d'aujourd'hui, oui. Un enfant de 6 ans, de 7 ans, qui est capable de naviguer une page web et de comparer un prix. Ce n'est pas exceptionnel. D'accord. Là, dans le passage, quand l'enfant fait l'action, le père et la mère qui ont envie de se mirer, la capacité d'y à transcender l'enfant, le père ou la mère, qui parce qu'ils se mirent. Il leur renvoie un miroir de leur ego. Il les flatte par un comportement اللي كيشوفوا فيه نفسهم. فهو لو بير تيقول لمرته تبارك الله il est intelligent كيف كنت انا intelligent. شتي سميري. تحط على ولدك il est intelligent. خرجتي عليه. Mais c'est quoi le risque avec le manque de concentration? Le risque, c'est que l'enfant غادي دير ليه une captation. Une captation, c'est-à-dire بحال اللي فتحنا ليه واحد لا فونيتر فيها واحد الرضاعه عامره بالعسل. بحال هذاك ملي كانت اون فو دريسي ان دوفان ولا شي واحد من في ان سيرك كيعطيوهم دي شوز افير وكيحلوا لهم واحد ينتخاب وكيلقاو فيها دي كاكاوات ولا دي شوكولا ولا شي حاجه. سي لونفون تفتح ليه هاد الكومبليمون تري انتيليجون وما يتخدمش معاه لا تونو حيت tout à l'heure je parlais de la tenue au niveau de l'esprit d'une idée. Là où le travail doit se faire عوض ما نزرب ونسرع ونقول على ولدي ولا بنتي لا très intelligent il me surprend il est très intelligent كيخصني نكون بعدا دوزتو في واحد التيست. التيست هو غنبدي معاه ديسكسيون لاندي على قدو
وغادي نحضر معاه في الديسكسيون نهار الثلاث ولا الاربع، وغنشوف واش بقى محافظ على لي زيدي اللي وضعت ليه في ليسبري لاندي. وحنا حنا في ميركودي غادي نجبد معاه une discussion sur les jeux, sur le niveau qu'il a atteint lui في le stade ديال le jeu. ومثلا ولاحظت بانه il s'occupe que d'acquérir des armes pour combattre وما مشاش دار في الاستراتيجي ديالو acheter des médicaments et de la nourriture في ان جو ديالو هو كيلعب فيه في الانترنت ولا في الاورديناتور. وقلت ليه علاش ولدي كتحرص غير على لارممون، وحيت بابا عندي واحد لا اوغد وكيعطي المعلومات. كندخلوا في ان ديسكسيون سور لو رابور اونتر لانتيليجونس اي لا فورس. كيتذكر مع ولده، الام كتذكر مع ولدها مع وليداتها، كيناقشوا، لان المقصود هو نعلموهم نعطيهم كفاءات فكريه من الصغر، من 3 سنين، من 5 سنين، من 6 سنين كندخلوا معاهم نعطيهم كفاءات. ملي كنلقى ولدي او بنتي عندها 6 سنين كتامن غير بالقوه، لا بابا انايا كنحل المشكل ديالي غنضربو، انا شي واحد يبسر عليا غنضربو. لا بنتي، وحنا ما كنضربوش الناس، كنكونوا في حاله دفاع عن النفس. شي واحد لا بغى يأذينا ديك الساعه نقدروا نستعملوا القوه. اما نكونوا في مجتمع، نكونوا في مدرسه، في قسم، وشي واحد يتعدى عنا ولا ياخذ لنا اللعبه ولا خصنا نمشيو عند لا ميتريس. شي كنفتحوا واحد الموضوع كنذاكروا مع ولادنا وكنحاولوا نغيروا فكرتهم من هذاك الامر اللي تكلمنا فيه. هادشي الاثنين كندوزوا 3 ل4 وكنخرجوا مع وليداتنا. وشي وليد كيجي مثلا في واحد الجرده ولا في شي مطعم وتيدفع ولدنا ولا بنتنا وكتنوض باغا تضربو. هنا الاب خصو يربط الحدث ديال الاربع مع الموضوع المذاكره ديال الاثنين. يقول لها بنتي انا هذا الحساب ملي تذكرت معاك نهار الاثنين درتي لي خاطري ما اقتنعتيش بكلامي. تقول لي بابا كيفاش؟ ياك بنتي ذكرنا وقلت لك بنتي العنف والقوه راه ما خصوش يكون في المجتمع، ما خصناش نستعملوه. هذا الوليد غير قاسك وكنتي غدر به. هي غتقول لي وبعد مني يا بابا، اسمح لي يا بابا، راه دار لي ودار لي، راك شتي كيفاش كيردوا هما دغيا كيتبلوكاو وكيبداو يجغونوا ويبكيو. غالبا واحد فيهم يا اما الاب غيدخل في الام واما الام غتدخل في الاب، غتقول لي وخلاص خلينا خاص من ديك الهضره خاويه. ها خطا. هذيك راه هي لا ستركتوراسيون اللي حنا داويين عليها. هذيك راه هي لاكسي ليسبري باش ندير لا غوتوني. Une idée pour qu'elle soit tenue, il faut qu'elle soit retenue. Vous avez deux structures. Donc en fait, c'est une forme de gymnastique qui doit s'instaurer assez tôt, qui va permettre à l'enfant d'habituer son côté intellectuel à faire de la retenue d'idées. الله يخليه. C'est bien ça. بالك فإلا ما دارش هذا الشيء في الدار كيدخل الوليد السي بي vierge intellectuellement, zéro pointé au niveau de ses concepts. وكي غدير مسكينه لا ميتريس كي غيدير هذاك الانستيتيتور اللي عنده 25. Alors professeur, juste pour les dernières minutes de cette émission de ce soir, une question. Aujourd'hui, on entend dès 3 ans, dès 4 ans, des institutrices poser l'étiquette sur un enfant qu'il a un manque de concentration. Ça stigmatise dès le départ l'enfant, ça angoisse très tôt les parents. Est-ce que vous pensez que c'est légitime ou non? Non. L'exemple que je donne à ces gens qui se précipitent à faire ça, je leur dis, assistez à un séminaire de quelqu'un qui maîtrise bien son travail, qui maîtrise bien شغله مزيان وفي ماده كيعرفوها هما نيت، وتبدا المذاكره مع الجوج ونمشيو معاهم حتى ل6. أكثر من النص غينعس. هادو تيقولوا على هاد الولاد هادشي غينعسوا ولا لا؟ اش غنسميهم ديك الساعه؟ اش نقولوا عليهم؟ manque de concentration. هادشي راه كنشوفوا بعيني لا، باسكو جو في دي فورماسيون، جو في دي سيمينير، اي جانترفيان، والله ملي كنطول لا كادونس نفوت ساعه الا ربع غير نفرش الناس وغيبداو ينعسوا الا القليل. كنضطروا ندخلوا الضحك ونضطروا ندخلوا النكته ونشربوا الناس القهوه وهادو الكبار اللي سوا ديزون انتيليكتويل اللي سوا ديزون فورمي، والله حتى كينعسوا ما كاين غير بايي ياك. وي انت كتشوف لا فما بالك واحد صغير.
في برامج الإذاعية كتشوف هكا اون ديريكت برنامج والناس وراه ما كاين غبيه وناس. ما بالك بهذاك اللي حاضر بعدا هو نيت كيتذكر راه اللي حداه ما شدش اليد ديالو بعدا كاع، ملي كيرد عليه بشي فكره ما كانتش مذكوره عند الاخر. نجيو نشدو واحد طوير صغير يلاه بدا في لافي ونحملوه هذه المسؤوليات كونسونطري كي نيسيسيت مينيموم واحد 6 سنين العمل مينيموم. خاص نبداو بشويه في عامين في عام ونص بشويه تدريجيا باش نوصلوه في 7 سنين عنده القدره باش يبدا ماشي باش يسالي وباش يبدا. Très bien, professeur. Merci beaucoup pour toutes ces explications, ces informations précieuses. Je vous souhaite une très très bonne soirée. Vous restez avec nous si vous le souhaitez sur Média. La soirée arabe arrive dans quelques instants. Sinon, eh bien, je dis à nos auditeurs que cette émission est réécoutable sur notre site internet à n'importe quel moment. Et puis sur la page Gilles Médien sur notre site internet, eh bien, vous trouverez les différents sujets de la semaine. Vous pouvez dès à présent nous poster vos mails et suivre ensuite les réponses, soit en direct à partir de minuit, soit sur le site www.median.com en réécoutant l'émission. Très bonne soirée à toutes et à tous. À demain soir, Inch'Allah.